Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Santipur along ongdung raki ahormu kenep ponlong. Kaike raikom saikhi atum cheroktok ajok Santipur along ongdung ganja kenep ponlong. Jakhong niphai 15 arni adap porphai 7 ra achitim apor malom Borpathar Police Station angkang Santipur naka checking along ongdung ganja nep ponlonglo. Joijoi pen birta longdunsi Borpathar OC Dipen Borua lapen Bokajan SDPO John Das atum pen chelangsi Borpathar naka checking a-gate along ihum Dimapur pen vangbom line truck along pen ongdung ganja nep ponlonglo. Bangso aganja pangrumpet pen 46 packet lapen 477 kg lapen bojar mate hithi along ador 20 lakhs anbak doji pusi police atum pen nangpachinidun. Kachingnangchek agari registration number NL01A0146 pusi pangthekpon. Lapen kachingnangchek abangphu amen Dhanson Yadav, arta ningkan 56 asarbura amen ke Hori Singh, permanent address ke UP, non Guwahati, Beltola alongsi dobom. Non amat Borpathar raikom saikhi atumsi kadokave asai amo cheparidengponlo. হয় ছাৰ, আপোনালোকে আজি যি গাঞ্জা ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলে, জনাওকচোন এই বিষয়ে। আজি ৰাতিপুৱা 7:30মান বজাত এটা ইনফৰমেশ্যন পালোঁ যে এখন ট্ৰাকত ডিমাপুৰৰ পৰা গাঞ্জা লৈ আহিছে বুলি। খবৰ পাই SDPO মহোদয় বোকাজান আৰু CRPF assistant commandant Abhijit Singh ছাৰ আৰু আমাৰ ষ্টাফসহ আমি ট্ৰাকখন আমি নাকা চেকিঙত আমি কৰায়ত্ব কৰোঁ আৰু ট্ৰাকখন আমি চাৰ্চ কৰি কেবিনৰ ওপৰৰ পৰা, কেবিন হুডৰ পৰা আমি প্ৰায় 46 পেকেট গাঞ্জা উদ্ধাৰ কৰোঁ। সৰ্বমুঠ কেজি হৈছে 477 কেজি, মানে 4 কুইণ্টেল 770 কেজি। আৰু গাঞ্জাখিনি বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? গাঞ্জাখিনি বজাৰ মূল্য প্ৰায় 20 লাখ। 20 লাখ। আৰু এই আটক কৰা ব্যক্তিজনৰ নাম? তেখেতৰ নাম ৰামচন্দ্ৰ যাদৱ। তেওঁ ক'ৰ? তেখেতৰ ঘৰ UP। UP। Lakhain 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Panbari inut keboidet ahemipi Koronga Hansepi MAC aphan kerap kachohang. Lakhain 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Panbari Sorkari Gaonbura Dorsing Hanse arong amekar Karlitang Borkiri Bey achor Koronga Hansepi pen MAC Richard Tokbi aphan kerap mate choningri. Pherangke atum karju ahut nangkachethandun atengke neli chor kachevoi pining an ningkan 30 anbak dolo. Ha neli chor kedo ahut nangkekimpi tekang ahemsi nonputa dobomlang. Nonke ahem ta do athai avelo, barikha apor lote arve li-et titilo. Lapen nelitum ke neli sopi pen banghini vetsi non ta kedo. Neliphan ke majok ta nanglang bang avelo. Neli sopo pule kedo ta kali. Neli ke non kesarpilo, chongdat ta un-elo. Lasi pini neli ning kachethenei lapen Duarbagori arat aphan kerapnei abang MAC Richard Tokbi alangliphan choningrilo. Neli phelang kachenamji aphan nangrapvek tha pusi choningri padikrimlo. Neli pahemipi ne pen athani go si. Sana boison. Anlo, ningkan 30 ta suselo. Ningkan 30 ta suselo. Tangte la-an angbong nangli an dodet tame nangli kopine sorkar pen kerap longlo ma? Hang ta long-ik-edetlo te. Hang ta pi-e. Hemso hemsa ta longle he. Nangtum nangli non kedo bang anlo nangtum ta do? Neli ke hala, neli sopi, neli sopi pen. Kedorap chok. Nangkimpi abang ta ave. La hem le nangkimpi te. Mesen po. Hem le nangkim nangpi te. Nijang Amri Sports Association pen arta ningkan 13 athak lapen 17 aber atum aphan player kangvaipon. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo West Kasa pen alam ateng pen pini West Amri Sports Association pen patirpiponsi under 13 lapen under 17 aklimsomar aphan pum konglong kapathu pini pen pangchengpontanglo. Labangso pum konglong kepathu along President Sarthe Lekthe lapen kongchunbang Romeo Masalai atum chepaduksi sai angdeng pachunponlo. Lasonsi local MAC Diufing Masalai tame manpeng alohi pen chetongdunsi ardi pidun. Aputhak mane non nelitum dak West Amri Sport Association pen la under 13 lapen under 17 la non uvi kimi kachingthurmi atum mane di nelitum ladak bangso a-league kebi nangkok alamthe ke lasonlo. Non alom osomar atum mane kejapon abang avedet. asonsi khela anatthu abang tikukrok ason dokoklo. Lasi non nelitum dak West Amri Sport Association pen nelitum chingvaisi ako district pen a-direction ateng nelitum dak khela patiponlo. Lasi labangso khela nelitum kebipon lake non district along la khela dunji aphan player kangvai aphansi nelitum bangso a-league abang khela. Komantu penlo la district along khela dothuji ke? District along non 20 pen. 20 pensi dopo. Sitame nelitum labangso non la under 13 lapen 17 aphan dak Amri along abang ke 21 ansi pajutji. Lapen hadak ke nelitum aphan 23 alom pensi, alomsi papathik toi. Tangte la West Amri along team, club ko-an dolo? Non nomor dak non nelitum ka-register, nelitum la West Amri Sport Association along nang ka-register kadokave 18 club. Club dolo. An non akimi dolang. An non ladak nelitum pakhela lake 13, 12 club. 13 abang, under 13 abang seven club. Lapen under 17 abang ke seven club. Total ke non 14 club atumsi khelabo. West Karbi Anglong, oh, West Amri. West Amri. Nang la East Amri ta lason thotthot si lason doji ma latum ta? Ine ke district pen a-direction ateng ke East Amri atum sitame binangji pusi kipu he. Seta koson lone non amat khobor nangpipe alangtum abang biji ne bibe ne. Umpanai APDCL substation arlo Meri Hing abil kele kilit parpik ajok rat atum kematha kesung. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam APDCL subdivision angkang Umpanai APDCL substation arlo current abil kele akilit parpik aputhak rat atum jasemet kematha kesung lapen kaphere kathirik dolo. Kedamtang ni 15 aphrang inut regular bill kipiver abangphu Sanderson Lumphui, consumer ID 15901003098 7 abangphu menmen 1,25,422 kevang pen jasemet kematha kesung dolo. Labangso abill ke ni 15 aphi bill tudet pen lapu-an nangkele roke manghu haklo pusi pherangke kahumri dam ahut nangchethandunlo. Non lapuson ateng pulo tangte rat atum aphan akesung anatsi dambomlo. La-an chot ta kali, penang an atum aphan ke National Lok Adalat pen mate District Legal Service Authority pen kelo akido ta che-ot krai atum penang an dolo. Non apor rat akesung apor ahut komatlo kachingki kachethandunpo. Bill kepangrum aputhak keduk keplang mate BLP atum pen isivet abill ke chokche pusi rat atum jasemet lamthe chepaklangpon, athe keboidet atum ke sika 100 anta kelong sungkrung. Non amat labangso abill aputhak Diphu GM asai hem pen kopi asai dengpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Power Minister atum kopisi kachingvaiponji ma pusi kesung kephodet arat atum pen tovar cholangpronglo. এতিয়া মই এতিয়া কি বুলি ক'ম, এতিয়া যোৱা মাহত 22 তাৰিখত 340 টকা বিল উঠিছিলে। এইটো বিলটো মই লগে লগে মই অনলাইনত মই মাৰি দিছোঁ। মাৰাৰ পিছত এতিয়া 15 দিনো হোৱা নাই, 15 দিন হোৱাৰ আগতে মোৰ মানে কি কম, মোবাইলত নাম্বাৰত মেছেজ আহিছে যে 1,25,000 ওপৰত বিল হৈছে বোলে কৈছে। সেইকাৰণে মোৰতো আচৰিত লাগিছে। আপুনি প্ৰতি মাহে দি থাকে নেকি বিলটো? মইতো মাহে মাহে দি থাকোঁ, মই নিজে অনলাইনত বিল মাৰি থাকোঁ। হয়। আপুনি কি কি চলায়? মোৰ ফ্ৰিজ এটা আছে আৰু মটৰ এটা আছে আৰু লাইট তিনিটা চাৰিটা আছে আৰু মোবাইল চাৰ্জ কৰোঁ। হয়। প্ৰতি মাহে কিমান কিমানকৈ আহে বিলটো? প্ৰতি মাহে এতিয়া এভাৰেজটো মোৰ হিচাপততো 300 বা 200 টকা এনেকৈ আহিব লাগিছিলে। আৰু এতিয়া হঠাৎ 1000, হেৰি, কিমানৰ পৰা লাখ টকা পালে? এতিয়া আৰু 15 দিনৰ পিছতে যদি 1,25,000 ওপৰত যদি উঠি যায়, তেতিয়াহ'লে মই কি ল'ম এতিয়া? কাৰেণ্ট ল'ম না নিজে চ'লাৰ লৈখিনি চলাই থকাই ভাল হ'ব? আৰু বাকী গোটেই আমাৰ এই দুখীয়া গাঁৱৰবিলাক এইটো ভিতৰত যিমান নাজানা মানুহবিলাকৰ পৰা যদি এনেকৈ খাই আছে বা এনেকৈ বিল বনাই আছে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কি এইটো বিজুলী ডিপাৰ্টমেণ্টে কি কৰি আছে? আপুনি এতিয়া কি ক'ব বিচাৰিছে? এতিয়া চৰকাৰে কি কৰি আছে? এতিয়া আৰু আমাৰ মামাই যদি আকৌ ডাঙৰ কথা কৈ আছে, চব ডেভেলপ হৈ আছে, যেতিয়া এই ভিতৰে ভিতৰৰ পৰা যদি খাই আছে, এইটো ডেভেলপ নহয়, এইটো খাই আছে আৰু। ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহবিলাক ৰিডিং কৰিব আহে নেকি, মিটাৰ ৰিডিং? ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহবিলাক ৰিডিং কৰাটো নহয়, এইটো ৰাস্তা চাই, এইটো ৰাস্তাতে যায়, এতিয়া 5 কিলোমিটাৰে হয় ইয়াৰ মোৰ, কি কয়, ঘৰৰ পৰা। আৰু সিহঁতে ফটককৈ বিল ৰিডিং কৰিব পাৰে, কিন্তু এই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহবিলাক কি কৰি আছে এইটো গম নাপাওঁ। এতিয়া ইমান ৰাস্তাৰ ওচৰত যদি বিল ৰিডিং কৰিব নাহে, তেতিয়াহ'লে গাঁৱৰ ভিতৰত সিহঁতে কেতিয়া ৰিডিং কৰিব যাব সিহঁতে? এইটো মই গম নাপাওঁ। এতিয়া ডিপাৰ্টমেণ্টে কি কাম কৰি আছে, না খাই আছে, না শুই আছে, না আন্দাজত এইটো কি কয়, খালি লিখি কেনে এইটো পইচাটো দুখীয়া মানুহবিলাক খাই আছে না, এইটো কি কৰিছে গম নাপাওঁ। কাক দুখ দিব বিচাৰে আপুনি? এতিয়া দুখটো চৰকাৰক দুখ দিব লাগিব, কাৰণ এনেকা চৰকাৰৰ মানুহে যদি এনেকা কৰি আছে, তেতিয়াহ'লে আমি কাক ভৰসা কৰিম? এতিয়া সৰু, এতিয়া ডিপাৰ্টমেণ্ট, এতিয়া বিজুলী ডিপাৰ্টমেণ্টটো কি ক'ম আমি? হয়। কিমানজনৰ এনেকুৱা হৈছে আপুনি গম পায় নেকি? এতিয়া আমাৰ গাঁৱৰ ভিতৰতো এক দিনৰ একটা বাল্ব যদি জ্বলাব পোৱা নাই, সিহঁতৰ বিল আহিছে 25,000 ওপৰত আৰু 22,000 ওপৰত এনেকা আহিছে। প্ৰায় আঠটা নটা ঘৰ চব আহিছে এনেকে। নাম কিবা এটা নাম ক'ব পাৰিব নেকি? নামটো এতিয়া মই ক'ব নোৱাৰোঁ, কাৰণ এতিয়া মোৰ গাঁৱৰ ভিতৰত বহুত পুৰণা পুৰণা নামৰ আছে।